Hayırlı Irte dostlar, bugün bütün Hayırlı Irte dostlar, hem bugün bütün Dönya Tatar Yaşları Forumu'nun birinci günü. Hemen özümden birinci vlogumdan başlayıp jiberem. Bizga bugün shunday kichkinagina bo'laklar, kichkinagina desang endi mana bu menimcha bek zo'r bo'lak, bittadan o'qing. Ham bu terma shiqi. Shular yo'q bizga bo'laklar. Shunday bo'xshalar, iskitkish, sizlar shoqqatdim. Ketmaydigan birda. Ham bizning program bo'yicha hozir registration bara, ya'ni tirkaluv bara. Biz borashaqmiz. Mening delegatlarim bilan hamda fin tatarlari, AQSh, Britaniya ham boshqalar barimiz birga borashaqmiz. Sport akademiyasini ham tirkalashaqmiz. Mana biz chiqdik, biz kurashdik, bizning delegatlarimiz bilan yanadan bunda bizning fin tatarlari Amin, Filiz hamda endi meni Amin tarashamalarni aksent bilan so'zlashirga. Ular meni ayblamaslardir endi mening tarasham bitta yaxshi deb so'zlashirga. Ham bizning ortda boralar Ozarbayjondan delegatlarimiz Amin Nuriya ul bizning Britaniyadan. Do'stlar, bir ikki so'z aytib ketasiz o'zingiz o'rinda balki. Tinchlik xabaringiz, kayflaringiz yaxshimi? Yaxshi havo. Hozir biz ishrashdik bizning qanday delegatimiz bilan. Ikki Rustam universitetida boram. Salom, men vlogger. Inshaallah, o'zingiz turni aytib ketasiz, qanday keldingiz? Men Londondan. London. Lozanna Shveysariya. Mana biz kelib jetdik sport akademiyasına. Hozir biz kiramiz Alga. Boramiz birga. Ha bizni bunda qarshilay Mansur. Amerikadan. Selam. Mihal. Yigitlar, ayda sizda vlogga qo'shilaysiz. Salam deyingiz endi birimiz ayting. Salam. Spain keldingiz. New York. Pittsburgh City. Here we go. City of Pittsburgh. Biz baramiz nashrga. Demek dostlar, vlogni davom etamiz. Biz o'tirdik otobusga. Bunda Nuriya ham Rustam aboy, ular Angliyadan, ular bilan tanishdik qilmaymiz. Biz boramizda osh ham bizning yillar bilan Oliya Salam. Әлеге meni vlogida chiqashak mening kanalda. Meni televizor bilan ko'rsatalarmi? Әлеге salam. Sizlar 580 yozuvchi kurashadi. 580. Salam barıg'izda. Amerikadan mana bunday salam olib Amerika so'zi. Skillik milliy madaniy uzakka sizlar bilan tarixini diqqatlab uyushtirdi. Bu muzeyning avvalo biraz silap ketdi bizga. Mena biraz uyalchan qiz bo'lib chiqdi. Mana Filiz birda uyalmay ekan. Ayda silap ketadi. Sen nechik sotdingmi muzeyni? Aru kızıkdı. Ha? Aru kızık. Ara kızak. Evet. Narsa iste qoldi sening? Anasının bir hissi akça var idi. Ayya. Arabada kızık idi. Ha, tarix bo'yicha narsa iste qolgandan men sizga biroz silab ketdim. Bir narsa iste qoldim. Tanıdın mı? Tanıdingmi? Birinchi chiroqda. Tekshiramiz. Test biroz. Biz ketdik. Hozir tatar o'rinlari bo'yicha bizning ekskursiya bo'lacak. Tebrik efendim.
Рахмәт Татарстан башкаласы Казанда без сезне күрергә бик тә шат. Менә шуларның берсенә таба без сезнең белән хәзер юл тотабыз. Яңгыр мәчет дип атала иде. Егетләр, туташлар, киленнәр, кардәшләр, киявләр, әнә киявләр, аяк куп. 1930 елда мәчет ябыла, манара сүтелә. Һәм бу галифлар нәселнең иң атаклы вәкиле ул Галимҗан Барыгыз булган. Сез беләсез микән Татар театрының туган көне? 1906 елның 22 декабрь бик дөрес. Һәм аның туган йорты әнә артыгызда. Чөнки без алда әйтеп киткәнемчә үз милли телебездә чыгыш ясыйбыз. Сез турыдан-туры аның белән аралаша аласыз. Һәм менә шундый теләк, әгәр сез бераз гына нәрсә аңласагыз бу экскурсиядә, без нәрсә танышабыз. Татар мәдәнияте яки татар шәһәрчелеге ул бер иске тарихи әйбер түгел, ул хәзерге вакыт. Минем өчен татар мәдәнияте ул mesela Тукай хәргә түгел, минем өчен татар мәдәнияте ул Юлыс Миннуллина шигырияте. Һәм сез үзегезне бер саклаучылар юк кабул итмәгез, сез үстерүчеләр. Безнең хөкүмәткә дә, картларга да инде күптән ышаныч юк, сезгә генә ышаныч калды. Şakramına yakın idi